Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, kembali lagi bersama saya Alifia Kamilatul Imaniyah. Kali ini saya mau ngapain ya? Aha, coba kalian tebak saya mau ngapain. Ya, benar sekali. Kali ini saya akan bercerita tentang burung ababil penyelamat kota Mekah. Cerita ini diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran surah Al-Fil yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al qaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Shadaqallahul adzim. Oke sobat, dengerin ceritaku ya. Aku adalah seekor burung legenda. Namaku tertulis di dalam Al-Quran. Namaku adalah burung ababil. Aku diutus oleh Allah untuk menghancurkan pasukan Abraha yang zalim. Ancaman Raja Abraha yang akan menyerang kota Mekah telah tersebar ke penjuru Mekah. Semua penduduk merasa cemas. Abdul Muthalib, pemimpin kota Mekah, menenangkan penduduknya agar menyerahkan semua urusan ini kepada Allah yang Maha Kuasa. Rakyatku, janganlah kalian takut, berdoalah kepada Allah. Mekah tidak akan hancur karena Allah akan menjaganya. Bagaimana jika kota kita hancur, wahai Abdul Muthalib? Mereka membawa banyak sekali pasukan. Mereka membawa pasukan bergajah. Kita pasti kalah. Serahkan semuanya kepada Allah. Dialah pemilik kota Mekah. Dia pasti akan menjaga kota Mekah. Akhirnya hari yang dinanti pun tiba. Abdul Muthalib menyuruh semua rakyatnya untuk mendaki ke atas gunung agar terselamat dari serangan pasukan Abraha dari kejauhan. Terlihat kepulan debu yang membumbung, pertanda pasukan Abraha telah dekat dengan kota Mekah. Semua rakyat Mekah memanjatkan doa agar Mekah diselamatkan dari serangan pasukan Abraha. Tiba-tiba kepulan asap itu menghilang. Gajah-gajah Abraha berhenti berjalan. Mereka tidak mau masuk ke kota Mekah. Hei, ayo kita lihat. Allah telah menunjukkan kuasanya. Gajah-gajah itu tidak mau memasuki ke kota Mekah. Namun pasukan Abraha pantang menyerah dan tetap melanjutkan perjalanan untuk menghancurkan kota Mekah. Tiba-tiba saja langit Mekah menghitam, lalu semua kepala mendongak ke atas. Tak sampai beberapa menit, akhirnya pasukan Abraha pun mati sebelum berhasil menghancurkan Ka'bah. Raja Abraha sendiri terluka sangat parah dan akhirnya mati ketika perjalanan pulang. Burung-burung pembawa maut itu merupakan utusan Allah yang ditugaskan untuk menghancurkan orang yang berniat jahat untuk menghancurkan Ka'bah. Akhirnya Ka'bah di Mekah pun selamat dari niat jahat mereka. Teman-temanku sayang, lihatlah perbuatan Abraha, betapa buruk perangainya. Apa yang dilakukan Abraha akhirnya mendapat balasan yang setimpal dari Allah. Ia diazab Allah melalui kawanan burung ababil yang melempari mereka dengan batu bara panas dari neraka. Kisah tentang burung ababil dan penyerangan Abraha diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran surah Al-Fil. Tamat deh teman-teman, itu saja yang aku bisa sampaikan ya. Kurang lebihnya mohon maaf. Kapan lagi kita bercerita, aku akan melanjutkan ceritanya ketika ada tugas video lagi. Dadah, assalamualaikum.